Iya, ini lagi ngawasin kamarnya. Kok kacanya berat banget sih? Itu meja, Bang. Woi, pencuri! Woi, woi, mati! Masih berani-berani! Hai temen ajaib, siapakah yang paling cantik? Loh, kok mau jawab? Sama mami aku bisa omong. Meme, kok mainin cermin Mami? Jadi, Pok ame-ame belalang kupu-kupu. Siang makan nasi, kalau malam minum susu. Hah! Ada apa lagi? Mau nanya doang, apakah buah manggis itu udah dimakan sama si Senowati? Buah manggis itu dimakan orang lain. Hah? Orang lain? Terus Senowati masih hidup dong? Senowati masih sehat walafiat. Ah, no. Yes. No dong. Yes dong. Gak mungkin. Mungkin aja. Canda aja. Gak pakai ngejulak juga kali. Habis lu nyolot. Berarti si Wati masih hidup, belum mati. Wah, gagal deh. Duh, cermin ajaib, bantu aye ngelenyapin si Snowati dari muka bumi ini. Aye pengen wajah aye kembali lagi, ah, jadi cantik. Lo cari aja ide sendiri. Orang jahat kayak lo pasti punya banyak akal. Tapi gue lagi buntu nih. Bisa aja sih Aye nyuruh orang buat ngelenyapin dia. Tapi kalau tuh orang mulutnya ember bagaimana? Ngasih tahu ke orang-orang terus Aye ketahuan polisi, ketangkep penjara bagaimana? Ya udah, terima nasib aja kali sih lo jadi tua. Nyolot lo. Pokoknya Aye kagak redo jadi tua. Emang lo udah tua. Berani lo. Gue banting ya. Ayo bang, masuk bang. Ini rumahnya bang. Aduh. Lebih baik Aye pelajarin lagi mantra-mantra dari kitab Bo Urip. Aye harus kuasain ilmu sihirnya. Oh, nempel aja kayak cicak. Ah. Iya, ini lagi ngawasin kamarnya. Kok kacanya berat banget sih? Itu meja, Bang. Woi, pencuri! Woi, woi, Wati! Masih berani-beraninya ya? Lo balik lagi ke rumah ini! Woi! Aduh, ayo cepetan. Woi, balik ke cermin aja! Jangan macem-macem lo ya! Aku kutuk lo! Buat Bok ame-ame, belalang kupu-kupu. kutuk Siang makan nasi, ayam kalau malam minum susu. Cermin ajaib. Ayam. Masukin orang ke dalam cermin ini. Jadi pemburu aja. Mami! Woi, keluarin gue dari sini! Kagak, lu orang jahat, lu harus dapat pelajaran. Nah, yang ini nih, cara biar kembali jadi manusia. Cing ciripit, akar kolang kaling, siapa yang kejepit harus eling-eling. Berhasil! Yeay, berhasil! Ah, makasih ya, senangnya ya udah jadi manusia lagi. Tenang aja bro. Mana mamiku? Please balikin. Semua tergantung lu, Wati. Kalau lu bisa memaafkan, dia bisa aku kembalikan. Please, Kak. Yaudah deh, ayo maafin. Ayo tahu Wati anak baik. Memaafkan itu memang lebih baik daripada menyimpan dendam. Bok ame-ame, belalang kupu-kupu. Siang makan nasi, kalau malam minum susu. Keluarlah kau Nyai Merah Hati dari dalam cermin. Mami balik! Wati, Bu Urip, aye minta maaf ya atas semua kesalahan dan dosa-dosa aye. Woi, semuanya, tolongin Aye dong. Badan Aye pada kaku nih. Oh iya Ijul, maaf abang lupa. Bang Urip, tolong sembuhin si Ijul dong, kasihan. Yang bisa menyembuhkan itu Tuhan, bukan Aye. Tapi bentar, Aye punya mantra. Cakep. Cak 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 cak. Ya ampun, Bang sembuh Bang. Wah, makasih Bang. Ijul. Aduh. Udah setahun Kakanda tak kunjung pulang. Gimana nih? Hah? Kerajaan kita udah diintai sama kerajaan seberang. Gimana dong? Ya Allah. Sabar Bunda, jangan cengeng. Santai aja, kayak anak kecil aja. Iya, ayah kamu, Mei. Baru setahun, belum 3 tahun. Heh, emangnya Bang Jali 3 tahun kagak pulang-pulang? Eh, Bang Toib yang gak pulang-pulang, lu gue lempar ke hutan lu nih. Hah? Ini ngapain ngomong Bang Jali, Bang Toib, Bang Rokib sekalian no, sampah. Canda mulu nih Dayang Ireng. Tapi Permaisuri, kita sudah mencari pangeran kemana-mana, tetap tidak ketemu. Iya Permaisuri, kita udah buka internet, cari di IG, di Facebook, tapi tetap saja pangeran tidak ketemu. Haiya, gue ini orang hebat, ha? Gue ini punya jurus yang nggak ada di orang semua punya, ha? Jurus apaan? Jurusan Jakarta Bogor. Itu angkot. Tenang, lu orang nyariin laki lu, ha? Gue tahu. Tenang, segera oe sampelin dia, langsung oe bawa kemali, oke? Udah cepetan dong Pengawal, nyariin dong. pengawal, ikut gua lu pada, ha? Ayo. Gimana kalau nggak ketemu gimana ya? Jangan nangis Permaisuri. Jadi, jadi gimana nih Arya? Ayunda, sepertinya aku belum bisa menggantikan Pangeran Serunting untuk menjadi raja. Tapi nggak ada yang bisa Ayunda percaya sekarang. Keadaan kerajaan semakin kacau. Baiklah jika memang itu yang Ayunda mau. Kamu mau? Aku akan mencobanya. Tapi berikanlah aku waktu sedikit untuk berpikir. Jadi mau? Nggak secepat itu juga, Yunda. Orang tuh ngasih kesempatan berpikir tuh beberapa hari dulu. Yaudah gini aja, kalau emangnya kamu siap, datanglah. Pintu bakal terbuka lebar buat kamu. Pintu apa, Yunda? Pintu neraka. Ih, punya kakakmu saya jahat banget sih. Dia pakai nanya, pintu istana lah, kerajaan. Tuan, Aye punya tebak-tebakan nih. Pintu apa yang jadi cerita rakyat? Pintu apa? Si pintu. Si pitung. Makan kambing lu. Emosi. Aye juga punya tebak-tebakan. Pintu-pintu apa yang ada di cerita dongeng? Pintu apa? Pintu tidur. Putri! Putri tidur. Tapi ada lagi. Pintu-pintu apa yang cocok buat permaisuri? Apaan? Pintu tobat. Lucu. Obat nyamuk. Obat nyamuk. Ngegas. Ngomong sama siapa? Permaisuri. Gaji siapa? Permaisuri. Kasih makan siapa? Permaisuri. Mau lo? Hah? Gua pecat dagang daster lo. Jangan dong. Baiklah jika aku siap, aku akan datang ke istana. Ayunda tunggu. Tunggu itu. Garing udah. Gak usah tebak-tebakan. Maksud Aye tunggu tuan muda ke istana begitu, Ngapain? Tunggu-tunggu kayak tamu aja nunggu-nunggu.